La controverse européenne se poursuit sur la gratuité ou non des bagages à main en cabine lors d'un trajet en avion. La commission en charge du transport au Parlement européen a adopté mardi sa position. Pour les eurodéputés, les passagers aériens doivent avoir le droit d'emporter avec eux 2 effets personnels sans frais supplémentaires. Mais pour obtenir ce compromis, les élus ont dû s'entendre sur la taille de ces bagages. What we found as a solution is to shrinken the size of that hand luggage because it's more or less with a size of the personal item. But yes, the proposal of the Parliament is to be included in the price of the ticket. You can have your backpack or a lady purse, which is already the case now. You can have a personal item and a small hand luggage, which should be the total amount of 100 centimeters in length, height and depth. Le Bureau européen des unions de consommateurs salue ce vote adopté à une très large majorité. L'organisation estime que ce vote s'aligne parfaitement sur l'arrêt de la Cour de justice selon lequel les bagages à main de taille raisonnable ne peuvent pas faire l'objet de frais supplémentaires. De son côté, Airlines for Europe, qui représente 17 compagnies aériennes, juge que les eurodéputés ont profité de ce vote pour ajouter, de manière détournée, des amendements qui privent les passagers de leur choix et de leur capacité à décider des services pour lesquels ils veulent payer ou non. Le sens de ce vote des eurodéputés va à l'encontre de la décision prise au début du mois par les 27 ministres des Transports. Les États membres proposent que les transporteurs affichent clairement ces franchises lorsqu'elles sont appliquées. Les 27 invitent également les entreprises à définir une politique raisonnable sur les dimensions des bagages à main.